Hello, my wonderful people. Good morning, good afternoon, good evening. I greet you guys according to your time. Breaking news. Breaking news. Oh, my people. Yesterday, KO family come outside. They come come outside though. They say dem dey court. They say dem dey court oh. They say they want go court with Vera. Vera, una know Vera na wey dey Germany. They say because of the bully wey give them last year, the saga and everything. If you permit me to say the truth, my people, Vera bullied KO family. KO family also bullied Vera. They saga each other. Now, I know say people no dey like the truth, okay? They saga each other. Vera use am make money. KO family use am make times three of the money wey Vera use am make. The people also benefited from me. Those people wey say, "I dey join KO family," they come dey drag, they put more fire. So e get to a point where KO family come tired of the saga. Say, "Which kind wahala be this? Abeg, make una rest. I no want make una support me again." So those ones come pick offense because they dey use am dey make money too as well. So my people, so the thing wey KO family and the children do, according to KO family, say the children no go school because of the court wey they go. Na im make the children no go school. You understand? Say they get court case with Vera. Vera supposed to come to the court for the, come to Austria court for the saga wey they do, but Vera no come. So the children come dey talk, dey do video, dey tell Vera say, "Oh, Vera, you no come, yo. You know, you no come." They come dey do all those dramas. Oh, so that one come pass. But where I for come in here be say, I come hear when KO family dey talk, Mabel. Mabel say, Vera, even if he come, he no come. Say police dey look for Vera. Say police go Vera former house. Say police no see Vera for house. Say e like make Vera dey run dey go. E no concern am. Say one day police go catch Vera. Say make e no worry as e no come court so. Police dey look for Vera, e go come come. Say since e say Austria police even come Germany, come look for Vera. Na there I for say, "Hey, this woman don lie for there." If na true, Mabel say Austria police look for Vera come Germany. If na true, Mabel. If na true, you understand? Make we no dey lie, make we dey tell each other the truth. They go must see Vera address because Vera dey live for Germany. If una get a full name, as I say, e don involve Austria police. 'Cause Austria police and Germany police na almost the same thing. They go make sure say they enter internet, they go Google am, they go make sure say they bring am come outside for una. If e do crime, say the crime come involve, they still dey go London, America, FBI dey go Nigeria. No talk of Austria and Germany wey be backyard. Mabel, you lie for that one. Ha, my sister. Tagbe. Utagbe. So, my people, this saga, Mabel wan wake am up again because maybe engagement don still reduce. She want more saga for engagement. People no still understand this our business wey we dey do for this social media. So, me, I understand am. So, e wan make the fight continue because that time wey she come dey feel say she no dey enjoy the saga wey Vera dey saga am, this, if for let the matter just kukuma die, since Vera don still rest for some time, I never see Vera do video. For your let am just die finish, comot for ground, for no wake am up again. Because this one wey Mabel talk, that one na lie, very big lie. Na Mabel talk say na so Austria police find Vera come here. So at the end of the day, when they come find Vera come here, Vera don run comot for the house wey e first dey. E don change their address. Eh? No, e no dey work like that because Austria and Germany are the same. They are working together. No talk of Austria wey dey backyard here. Austria, they dey speak Germany. So why be say they go really want dey look for suspect? The suspect dey their country and una get a full name. Austria police go come, come go back, say e no dey the former house. E go come comot again. Hey! Mabel, hey, I hail you. I hail you. Oba Tope, hey, say. Hey, maybe you dey lie, sha. Fine, if una wan start the saga again, me, I'm fully in to analyze una. I'm fully in because this matter, maybe you supposed to let am die off. Supposed to rest for this matter. I don't know why you no wan rest. Me and you know why you no wan rest. Me and you, we know, right? You know me, I know you, you know. So continue the saga. Everybody is going to also make their page busy with it. Because truth is bitter, my sister. I must tell you the truth. You want to resume this saga again because of traffic. You understand? At the court where they go, Valerie was there. Mabel first daughter was also there. Even the boy was there. Now let the little ones now not see there. Just to go and do a witness for this matter. So my lovely people, share this video, put your love and like, share this video. And please, what do you think about this whole saga wey dem wan start again? Thank you.